V pohode. Neveríš, že to voní. Siro... On to dal do úst. Nožík chcel. Ako smrdí to? Fuj. Co fuj? Normálne. Normálne kvašený. Zapchátý nos. Ty kokso. Jedna barv bum. Daj si celú do úst, no vidíme, čo ti spravil. To je strašne slávne, to musíš na chlebe. Plihni to ešte raz. Tu je nožik. Nie, to treba dať na račo. Zatúpi mi nožik, celé blídni. Však celé. No, Celú, hej, celú. slávna je. Chleba. Nemáme chleba. Ješ sa to hore chleba, ne? Chleba nie. A však oni nechcú mi jeden neodpárať. Chleba, slávne to je. Slávna. Treba chleba k tomu. No normálne jedlo. Meta čipsov, Nech sardinky. pivo k tomu. No hej. Slávne. Chleba s maslom. To chce? Maťko, poď. Ančovička. Tam sa tvár. Na Maroša pozeraj. Nie, že ty všedneš do toho. No. Dobre, nie? Hotni. Slávne, hej? Fuj. Slávne. Ja tam cítim hovno. To smrdí hovno. Čo to sa? Potržím toľko chleba. Však je streaming, tak čo by Nech si dal? straja. No, tak. To je jedno. Fuj, mi smrdí hovno z úst. Ježiš, čo si. Fuj, chuťie hovno. Ideš. Ideš. Vôbec. Poď, dám si. Takú malú ti vyberem, chceš? Ty si chutnal, Maroš. Nechcem. No poď. Peťo, poď okolo, ty si to vymyslel. Poď, dám ťa za to. Ja som si nevymyslel.